son los aviones, o mejor dicho, este es uno de los barcos que pelearon en la guerra, creo que fue en de los 1960, algo así. Ya este barco está en exhibición. Estos fueron los aviones que pelearon para esta fecha. Ok. Mi belleza maya que está ahí, está llorando porque le quitan un papel. Ahí está la otra belleza mía.